Kardom don marli, pini labangso alam arjan pen neli Karbi Anglong arat do-an aphan ahirjume kapajir lapen ethe theni sitame sodak pen kachiningri lapuson alam pajir ingtung. Lasi non abangke ilitum Matijong achiklo sitame jut pu dokdok angdeng anang le-etlo. Lasi non abangke ningkan kimi nangkalithulo. Pirthe arat do-an kekroi aningkan kimi 2022 nangkelelo. Apotsi ining arong chipi, kecho kejun doji, lapen gari motor kevek kadokave dopikji. Lasi non Assam sorkar pen motor gari kevek aron akimi kapinchongpon labangso alam neli thanpon phu ingtung. Lasi non abangke aron pesojaklo sorkar pen, athe pining aningkan, la ningkan isi angbong pen motor gari kevek pen kachingkoi pen kachetong pen apran kedam dopik hangjanglo. Apotsi non Assam sorkar pen la motor gari kevek aron kapinchongpon pasodak non het akimi do. Lasi lapu-anlo, non abangke kangri kangkrang pen motor kevek pulo tangte nangli neli 10,000 an ilitum tu nangkok tahai. Lapen jongsi helmet chikup ke pen motor vek pulo tangte lake chiklo jon thom aphan nangli license abangke lake thanpetpo. La anta kalilang 1,000 laso along nangli adai tu nangle. Lasonsi license avepin pen nangli motor veklo pulo tangte 5,000 an nangli sorkar aphan adai tu nangkokpo. Lasonsi seat belt chekok ke pulo tangte 1,000 sorkar aphan adai tu nangpo. Lasonsi bang kethom jongsi dangni mate bike vek pulo tangte labangke 1,000 itum sorkar aphan adai tu nangkokpo. Lapen anparta me kevek abangphu abang helmet dolo lapen kachethapdun abang helmet ave, aphi kachethap abang helmet ave pulo tangte alangli 1,000 tu nangkokpo. Lasonsi insurance alo avepin pen jongsi motor veklo pulo tangte 2,000 atangka abangke sorkar aphan tu nangkokpo. Lasonsi mobile phone chingkiponbom, vekponbom pulo tangte lata 5,000 an adai tu nangkokji. Lapen anparta me tovar dambom ahut bike kevek punon, lapen hala car kevek ahut punon, ambulance lapen kaprek kaprek emergency services pudam lonang, fire brigade la nani me kecho ahut lang pen kepamedun lason amotor kedam dambom ahut jongsi pekpedet pulo tangte laso ta ilitum abangke 10,000 an ke lake tu nangkokpo. Lasonsi osomar arta kave atum aphan jongsi motor paveklo pulo tangte halabangso amotor a-registration abangke ningkan isi aphan abangke thanpetpo. Lasi lapuson aron non het sorkar pen kapinchong dolo, la det arlo motor gari kevek atum aphan kapachereji aphan. Tame ilitum pini abangke along kaprek itum chethan nanglo, lasi kaprek dak aron dopiklo, kaprek kaprek aron nang neli thanponpelo, non kethanponji jasemet pen abangke kangri kangkrang pen kevek aphuthak. Laso alam abangke ilitum iphi chelangdamlo pulo tangte kedamtang aningkan an abangke la jasemet pen ningkan kimi apor, ningkan kimi apor nanglelo pulo tangte ilitum kangri kangkrang ke dovek. Anke laso kangri kangkrang pen kevek pen apran kedam nang dopiklo. Ahok pen la chethanlo pulo tangte neli methang rong isi pen neli jirpo, lasonsi chepho chero atum apran dam nanglo la kangri kangkrang pen kevek ajo. Lasonsi komatne ahem pen, komatne arong pen, komatne adon arap lapuson tame apran kedam nanglo laso kangri kangkrang pen kevek ajo. Ahok lote ma ilitum kithi kereng ke chipu thekthe, pini ne penap ne lake ilitum chipu thekthe, ilitum arideng ave. Puvoiphit sitame ilitum kachiri an abangke unji. Apotsi ilitum ning karong kachipi nang sitame la ning karong chipi along ilitum kachiripon abang ta itum chethanpon nang. Lasi neli sitame methang ajirpo jirpi aphan, don rap aphan kethan kaparidun nang ke neli methang arpu lo pusi neli chematha. Neli konatne picnic damlo, neli hadak chojun rappetlo, pen kevang ahut neli hala kangri kangkrang aphansi neli motor kapavek pulo tangte mo pini pen chokche lele dokok pusitame neli si lake arpu lo. Neli methang aphansi neli chidiya un-edetpo. Lasonsi anuttin abangphu sitame methang methang ajirpo jirpi don rap arong isi aphan tame chethan chepareji aphansi choningridun ingtung. Laso kachoningri abang neli thurphut kopi apotlo. Athema kedamtang aningkan an tame theklongbomlo lapuson. Aningkanvang ta do, chimit me aningkanvang ta labangso ilitum arong aje pen kangri kangkrang dopo lapen motor kevek ajoine itum apran kedam nangpiklo. Lasi ilitum kithi kereng, ilitum arideng along avedet voiphit sitame ilitum kachere abangke ilitum chethan chimum nang. Kachere pen tame itum penang apran ilitum raikom dun unji. Lasi dothulang helmet kachikup aphuthak abang. Helmet kachikuppo abangke sorkar pen nangtoinon nangtoitenon, aron pinchongnon pinchongchenon, helmet abangke ilitum aphan ke akenangsotlo. Lake neli ningjeje pin sita kadokave ta chini hurlo laso alam abangke. Lasi ongdung tovar along kachingkoi accident hadak ke thekdam longlo ilitum. Helmet le do asonte apran ke joklang pu lapuson a case theklongpiklo ilitum. Lasi helmet pu abangke le emethang jongjong apran kacheraikomji aphan. Lasi lake komatne nangtoi nanglang lapu-an kalilo. Komatne si nangli pran cheraikom tha pu ke nangtoi sa nanglo, itum methang methang lake arpu chi-en nang. Lasi helmet abangke ilitum chikup veklo nang, labangso aseme abangke ilitum kadokave ta ning arlo le dengret nang labangke. Lasi non abangke kadokave pirthe arat kekroi aningkan kimi non 2022 nanglelo. Lasi labangso ahirjume kadokave arat aphan pajirlo. Lapen neli hirjume tame pajirlo kadokave kachinghon korte ingjir do-an aphan. Ilitum kadokave arat sitame itum me-et mephun pen, kesung keboi avepin pen, la 2022 laso aningkan kimi abang itum theklong rappetpo. Kedamtang ason ilitum aningkanvang halapuson birta heno lapen itum kesung keboi lapuson kepho an abangke lake damthaipo, kaklappo, prailappo, pining labangso 2022 abangke itum me-et mephun pen kadokave arat tame thekdun long rappetpo, ning arong pen itum kadokave ta chojun longpo, lapen kadokave akai along tame ahirjume ke doreppo pusi nangtum aphan pajirlo. Kardom.